Tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Yang ini. Kemudian, Sabar, sabar. Ini yang sabar. Bas bongan. Yang ini lawan kepetan sih, gua. Wah, iya, hanya tepuk tangan, lu. Ikalnya yang peluang. Tapi tunggu, apakah bisa mengangkat keris atau tidak? Ya, kan? Ya. Ya. Weh, kok badan lengeh? Kadang boleh di belakang, kadang boleh di belakang acting, acting. Acting. Nah, nah, nah. Yén boleh acting nak bak citané. Bertiga. Mangga, mangga, mangga. Mangga. Itu nak nganggo jaja. Jaja bapak, Bang. Iya, beli di Meliana. Raja Kebaktian. Ya, baik. Satu, dua, tiga, baik. Ya, siap. Baik. Mohon, mohon, ini, mohon, ya. Coba, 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 coba. Bocah dua. Ya, ya, ini, ini. Ya, berpikir, nih. Ini. Nih, nih, yuk. Apa? Gue nak ngawang sandal. Buka sandal. Aja sandal. Mangga. Yuk, mangga. Mangga mau nyanyi ya. Hei. Goyangin, goyangin, ini timpal lu. Mau nyanyi yang lain? Mangga. Ini mau baju selem. Coba ini mau baju selem tuh. Mau baju selem, jangan cara melem. 9 kilo pada minum orang gelem. Bunga musim, warnane parah, sing ada duit, kanggo arah. Ada yang lain? Ada yang lain lagi? Ada? Asik. Yang goyang ini. Hei. Goyang, goyang. Asik. Ada yang nyanyi, ikut nyanyi, yuk. Asik. Dah. Bunyi cara jani sampunang lila aksi lagi misi gengsi. Meo, meo, lale jabi kule. Ada lagi, lagi satu aja ya. Nah. Nah, iya, boleh, Pak. Nah, itu meninggal bensin ya. Semua bangun kepungan. Oh, boleh. Semua bangun kepungan. Siap, siap, siap. Sudah ya. Nah, oke. Silakan. Wah, apa ini, Bang? Agung Krama Santi, Om Santi, Santi, Santi. Oke, silakan duduk. Ya, 20.000 ya. Ya, semua ya. Mantap. Ayo, saya 100.000 ya. Wah, 5.000 ya. 100.000. Ya, woi, amun niki panjang duit niki ring mawasta ring Medang Kemulan, wih, Déwa Ratu ipun itu. Ah, ternyata bencong. Weh, apa ini tuh? Mimi, Mimi, Ratu, bocornya ke sablon. Lawan Rai. Nih, nih, nih. Nih, nih, nih. Ayo, anak kecil masak. Oh. Suruh mentega dirimu. Ah, mentega. Tega. Gua jadi men. Kenapa nyonyo? Ada nyonyo di pasar. Nyonyo anak gue. Gampang ya, biar terus gini, gampang. Ah, iya. Ya. Saya tuh biar kerja itu. Sayang. Saya kerja gini ya, kan? Ini gini aja tuh. Pak, ini kenyang-kenyang manis tuh, Rai. Tuh, kenyang. Ini pun semua ini. Becik. Pas né apa né? Keraras né ngenah. Cék keraras. Keraras apa cawet né? Cawet to. Dong, bangun, dong. Dong. Dong, eh, bangun. Bangun. Dong, aturang ayah. Waduh. Ida Betara tedun, dong. Kok sing klisik-klisik ya? Dong. Ini, dong. Dong. Eh. Dong. Dong. Aduh. Mati ya, dong. Ada. Dong. Mati. Jangan mati ya, dong, kali ini jadi ada ngatur ayah. Nyén, jadi ada ngatur ayah, dong. Sangetan, dong, sangetan. Majalan dong, majalan dong, ragu-ragu mati. Dong. Selegan mati, dong. Kemudian jang dadong jani, dong. Kamu nanya. Ada. Bangké kok bisa ngomong? Nah, bekelin masih gigis pang luung pejalan yo nih. Amor ring Pak Sintia. Mamiu. Apa? Mamui, si Mamiu. Bangkéné makenyem ya. Temen nanti. Jadi gini caranya. Pang sepalan bener ngaturang ayah. Mumpung Ida Betara tedun nampak pertiwi. Man. Ayah-ayah, wata-wata, mana begitu meliwat, jadi datang ini. Ini kaping. Nah. Oke, lanjut dari sana sami. Sané wénten mangkin niki ring jaba pura pang. Sira menawi ta uning neluh niki ngranjana bisa melihat sing puas tekén bangké-bangké né mara to. Mai, né, bangkén dadong yang jeg bapak jani dini. Engké né. Apa? Aduh. Mara ki menang ya, terus nang nyeluk sungkit mara ditutup. Nyeluk ke nek, nek, nyeluk ke nang mara tu. Ajarin lah, kita jangan léak, undang. Oh, léak, undang. Kéné-kéné nunas ica jak makejang lan pang rahayu guminé pamekas dini di Désa Adat Beng Gianyar. Saja. Lan ica bareng yén kéné gumi grubuh. Kéngkén jani ulian iraga telep bakti ring Ida Betara pamekas dini di Kahyangan Dalem. Oh. Dalem kineran tengah, pang makejang di tengah, di Beng Gianyar dini tengah-tengah pang. Ayu jak makejang. Paling kebus dini. Hah? Paling kebus. Kebus kéngkén. Beng. Oh. Désa Adat Beng kebus saja nang. Kami lan nunas ica malu, pang nak ratu seger rahayu. Aduh, oh, Betara sané kang iriki ring tangan dalem. Ampurayang titiang atur ngayah. Iki té. Tiang sapuniki nggih alit-alité krama désa adat iriki. Cenik kalih tua bajang pada asih punya bakti ring Ida Betara ring Kahyangan Dalem. Yén nyak nepuk alit-alit ganteng-ganteng kéné, dadong ingin hidup 100 tahun lagi, Bu. Muih. Yén cara gendingané. Inggih. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Wéh pidan kal mati, dadong tiangé. Sing ada bisi dadong. Nah, kapan tiba ajalku. Wéh pidan kal matén tiangé. Atau malu pasti mati malunan. Ah. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Paduka Betara Betari, sané mriki-mriki mangkin ring Kahyangan Dalem. Sayuwakti. Aksi semah pangubakti panjak tamu singgih kiratu. Mugi-mugi jagat duwé ngamangguhin karahajengan dirgahayu dirgayusa. Sayuwakti. Sané mangkin wénten pinunas titiang sané pinih utama ring singgih kiratu, mumpung titiang polih tangkil mangkin. Alit-alit, cenik kelih bajang mangda slamet sapunika. Untuk luung ngarané madan ngalih panguput jiwa, upapira keluarga. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki, Ratu Betara. Sayuwakti tiang Ratu Betara. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolas pada mangkin ipun, Ratu. Apa ranci? Kenyel ngubuh ipun? Hah? Ci ngubuh dadong, ngubuh dadong, ngubuh ci, ha? Hah? Berpikir ci, ci ngubuh selamat sebagai generasi muda, generasi milenial. Tuh kéné lantas panjak ini di Medang Bulan kemudian ci. Hah? Jani pun nama pitulung nih, mara orang ci kal ngundang ya, onya ngundang ya di Gianyar, sing bani kita dong. Adi sih? Tadong ketua DPC liak di Gianyar. Wih. Kayak ini kami lu nyalak dari partai liak nih. Iya, kalau liak muda gitu nah. Muda liak. Liak sing ngai ugig. Maksudnya? Liak aja sing apa adana kalin ngandaran Darma Pangiwa kan dadi Darma Weci. Ya, lo dadong pidan majang liak anggon ngelahang gumi. Bang dadong contoh. Apa tuh? Zaman Belanda yang sing dadong bisa ngeliak dukus tong marep dan bisa dadi celuluk. Wih, zaman Belanda. Ah, budak Belanda pun mati dadong. Wih. Di Kajeng Kliwon dadong ngerek. Oh. Teko Belanda yo ngapu petir, marep petir dadong tembak sing ngéngkén. Sing ngéngkén. Ah. Udah ngeliak. Udah ngeliak, dadong lantas kan tengah lemang setengah satu. Oh. Muat dadong bol Belanda, udah mati. Wih, wih. Ulian kecot dong bol. Ah, zaman Jepang lo dadong dadi celuluk nungging di tempatnya. Waduh. Ada jak kelima Jepang, dadong dadi nak jegég, cara regek tungguh. Oh, gitu? Oh, gitu, dadong kesel, rebut aja lima. Iya, rebut dadong celuluk saat jegég lo. Oh, gitu? Lekas dadi celuluk, ada aja, aman dadong, udang Jepang, aman dadong, masih. Aman apa? Oh, jukut, Mas. Ah, cang juga sipi, marang aman Jepang, ngangon jukut masih patuh. Itu, nama mana jani ku di suku mana, nah? Dulu Kajeng Kliwon, lu yang mangan sebut pengliak itu kena. Oh, coba. Coba ngeliak masa hujan-hujan. Begitu. Yang mara minyak, ada ngidang, mara mau keper, mara sihir, mau. Ah. Begitu pelih kan liwat di luar tiang listrik. Begitu. Bekusut, kapan dadong langsung kena setrum, nenek, atau kena. Ada liak kena setrum. Nah, jani angon wajah ane madan pangiwa. Oh. Angon ulung braya ne, krama ne. Kéngkén carane? Kéngkén carane? Dadong nyala nang usada. Oh. Mata tambang. Mata tambang. Tadi balian. Iya. Tuh, angon pangiwa luung, tuh angon ugig, tuh angon jahil. Angon mau tulung kén anak yén ada nak gelem ngubatin gitu. Oh. Kowe jani gumi di Medang Kemulan. Perlu malu ibi mati jadi dari gumi semang bin gelem. Oh, jago ibi mati bin gelem semang nih. Nang rumah bin gelem. Oh, carane gelem. Bisa nih. Ada nenek ceret, ada nenek jantung kumat. Oh, gitu. Ah, jani yang ada sadar ngomong jadi ada pang tawang, tapi penawang sadar, sing pada nak nawang ragun nyengkal nugu. Nah, tuh, jadi zaman IT ini. Ah. Kalau promosi kurang, sing ada nak nugu. Sing nak nugu. Harus promosi. Au. Jadi ada tadi balik, ini cara promosi. Sing ada balik kan pangkat di seluruh Indonesia. Oh, nya itu. Ya, paling media-media sosial, contoh nih. Hah? Di televisi. Itu lagu-lagu jadi penting yang mau paling. Oh, gitu. Paling galang terkenal. Ah. Iklan lu. Ah, benar. Nah, di Bali nak bung enak-enak sing kejelema kan ada nak ngresepin. Ke lampu ada nak ngresepin bisa. Nah, jadi gini caranya. Ah. Perkenalkan, Dadong Werot, Dadong Dukun. Oh, tadi dukun. Iya, pang tawang kén nyama braya ini di pang jak ianya dadong dadi dukun. Dang promosi. Ci dadi pangapih dukun. Tadi asisten balik. Asisten dukun. Nah, asisten dukun. Sing perlu nganggo resep meli obat di 500 kali 1 juta cukup pengobatannya dengan air. Oh, gitu. Iya. Agama kita agama air. Air. Apa pragat penair bisa opname 3 bulan sing seger, tunasen kita ke dalam meleketis pintu seger. Oh, gitu loh. Gitu hebat Bali nih. Kekuatan spiritual yang dilakukan percaya ring kawentenan Ida Betara. Oh, sadar. Apa sing teko ring luar dadi budaya Bali, gitu hebat Bali. Oh, apa budaya? Nah, kalau Bali disebut Pulau Dewata, oh, Pulau Seribu Pura. Bali adalah pulau surga. Apa karena iya, nyawa ning ranah. Ye, contoh. Contohnya, contohnya. Barongsai di Cina dekat di Bali, tapi barongket itu hebat Bali. Uli Cina lah itu. Hah? Barongsai lah itu. Nah, pes bolong uli Cina dekat di Bali, tapi uang upacara. Oh, jadi daksina mesti bolong. Lampion uli di Cina dekat di Bali, anggon upacara Pitra Yadnya dadi damar gulung. Oh, damar gulung di Bali. Nah, masakan masih gitu. Ah. Capcay uli Cina dekat di Bali. Masem. Hah? Berarti masem tadi. Mas, jodoh uling di Cina. Kan masak. Sing, suba dadi masakan Bali, ada nak resepsi, nak pernikahan, pasti terkait masak apa sing lah masem. Iya. Apa simpel, praktis. Bahasa mesti gitu. Bahasa? Mulut Cina, bahasa, tadi bahasa Bali, contohnya cangci, itu bahasa Cina tuh. Oh, cang aja ci itu bahasa Cina, lah. Iya. Cangci, lisu, ya. Hah? Kok misi? Wéh, bahasa Cina tuh kayaknya dengar sih. Beda malu, beda malu. Oke. Cangci ini cang ngerti nih. Benar? Awan, Cang. Li Suyeh ini. Ci porno tuh kena aja ya. Adi porno nih. Bese-bese, nah. Hah? Cang. Cang tuh. Bahasa Balinya titiang. Oh, bahasa Bali tiang. Yang terus beleng awaké. Oh. Cara di Tabanan kai. Yang cara di Nusa Penida kono. Ci. Ci ragané. Oh, ragané. Nah, yang di Buleleng nani. Siga yang di Tabanan jibo. Oh. Li ni, ni kalau sing bener pada dong orang ni, saksot aja dong ini. Kita mana film Cina, film Hong Kong. Iya loh. Iya, film silat kan ada nama Bruce Lee. Bruce Lee. Bruce Lee, Bruce besar. Lee kuat. Oh, Lee itu kuat dong. Lee. Bruce Lee. Bruce besar. Lee kuat. Oh, Lee besar dan kuat tuh. Oh, asal besar pasti kuat. Oh, gitu. Kalau di besar Bruce Lee. Bruce Lee. Jet Li. Jet Li. Apa tuh? Jet cepat, Li kuat, kecepatan yang kuat. Oh. Chong Li. Chong, Chong Li. Keterima gue ini Chong, Chong Li, Chong gitu kan. Betul, Chong Li. Chong Li. Chong. Chong wadah. Wadah. Tempat, Li kuat. Akal Chong itu patut song, song itu kuat. Oh. Chong itu betul di Bali dari song. Oh, sakalnya. Chong itu wadah, Li itu kuat. Huruf yang benar-benar wadah yang kuat untuk mempersatukan Désa Adat Gianyar dan Désa Adat Bang untuk menjadi satu, kita memupuk rasa persatuan dan kesatuan. Oh, betul. Su, su, baik, becik. Angkal ada anak pidan, I Wayan Sukerta, I Madé Sudibya, I Wayan Sumada. Cang ada tuh. I Wayan Juana Adi Suputra. Becang ada tuh. Su baik. Baik. Oh. Yéh. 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 Toya bahasa Bali. Oh, gitu. Bahasa Kawi banyu. Oh, bahasa Jawa banyu. Oh. Bahasa Sanskerta, bahasa apa dana, niti sastra nih. Uwé. Uwé. Kan ada kadiang uwé mangana tebu, kadira karo yén nyiramin tebu, tan ikang tebu juga milu kadu itu. Banyu ada. Oh, gitu. Nah, kan gitu hebat agama kita nih, agama Hindu nih. Beda wanci, air adalah sumber kehidupan. Air sumber kehidupan, ya? Citén nyongcong tanah. Air dong. Sedalam-dalam di nyongcong tanah khusus. Iya. Air ada pada ibu pertiwi. Mana cing lakuran. Oh. Kerang benci nyongcong apa? Iya, masih pesu. Pasti iya. Tapi bedi-bedi, cerit, cerit, cerit. Oh. Apa sih makanya porno sih? Porno apa maksudnya marang dari jero mangku nyiratin tirta alit-alit dama sané nangkil, cerit, cerit, cerit. Iya, saya. Koné agama. Enten sané kerauhan, pemuput yadnya ageng apa? Apa? Iya, pirang suka santi jero mangku mah gede. Iya, iya. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratan mangulenco, muncrat muput. Cerit, cerit, cerit. Beras pintu. Sugihan pintu. No, sisaan banyak ono kena. Bres, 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 bres. Ati bres, bres. Cerit, cerit, cerit. Oh, iya, no, kena kecil kita segar. Oke. Iya, kita ngeraku hidup selamat. Saja. Nah, kalau takon mah panci, bu, apa takon Kang Adi, putih serano yen sing kecil, kita sing laku kalau kita sing hidup di bumi, kemudian kecil kita bilang dekat, kemudian kecil kita laku sing rahayu, kecil itu wadah uang supadan Ida Betara, kata wanci. Oh, gitu. Nah, jadi kene, cukup. Balian dukun, wadeng ben yéh. Wih, gak. Ci gending. Mah gendingnya gending apa? Iya, gending pang nasional yang Bali ini lah, Bali ini lawan pang ngerti kan di Jakarta. Oh, pang ngerti. Ah, kalau yang gini-gini. Iya, dama dukun. Oh, ngerti ya, nggih. Gendingnya ada wanci. Gendingnya alaman nih. Alaman, alam. Alam ya? Ah, cici. Anu, barangan mendingan. Negu. Harus waspada. Meskipun negu bisa demam berdarah. Berdaerah, cuman berhadiah. Nah, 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 nah. Ya, ada Mbak Dukun. Secara lu. Ah, nah, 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 nah. Ah, nah, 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 nah. Margasari, iki utuh ngono. Kok Margasari? Nane, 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 ane, nane, a, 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 a. Satu, dua, tiga, mulai. Iya, tambah tuh. Lumunyin dadongé kok belék beser. Akhirnya cara lagi mengenai, nah. Cang menggending. Nah, cina dia asisten lo. Cang asisten balian. Nah. Sing. Ini ada dukun, ada yang sedang ampuh mengobati segala macam sakit. Ayo, siapa yang mau berobat? Iya. Jangan kangkang, Pak. Iya, ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Siapa yang sakit? Ayo berobat. Ayo, ayo, berobat, ada dong. Konon katanya sakitnya karena digona-gona. Yuk. Sambil komat kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Siapa baca? Dengan segelas air pasiennya lalu disemburnya. Patih Cembo, Patih Cembo, ini obat yang mujarab. Karena airnya sudah dimandikan. Oh, ayo, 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 ayo. Pasti segar, pasti segar. Tai belék ting pakelang belus. Lu gua pang contoh yang sing belusin kan sing percaya, nah, jadi harus perlu bukti. Mula misi nyimbuh. Kalau tawang misi nyimbuh kan cang dadi dukun, jani dadong magending pangadil. Maksudnya? Dadong magending cang nyimbuh. Ci dadi dukun? Cang dadi dukun. Oh, dadong magending. Kan ajak telu gaé dadi dukun salah genti, pang tawang rasané apa simbuh. Ci magending. Ayo, kita tetap jadi asisten dukun. Nah. Ida dané sareng sami, para hadirin, dadong akan persembahkan sebuah lagu Bali untuk menghibur ida dané dini di Dusun Adat Gianyar dan Bali. Lagu Bali. Lagu Bali. Kok lagu Bali, Mbah Dukun? Kok ayo nanya Bali, kok busan, Ben, Mbah Dukun, sing lah ati, Mbah Dukun, ben lagu Bali. Lagu Bali? Oke. Misi nyimbuh. Waduh. Kalau lagu Bali misi nyimbuh, di Tiwah, kalau nyimbuh, bro. Nyanan langsung nyimbuh, mana lagu Bali, jani diolah sicong, Mbah Dukun malu ben cepok. Oke, berarti terus ini Mbah Dukun ini. Ya, ada Mbah Dukun. Terus Mbah Dukun ini. Terus. Nah. Iya, ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun. Mbah Dukun ada petilah, ada Mbah Dukun, terus ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun, terus ada Mbah Dukun. Terus ada Mbah Dukun 24 jam. Tanpa tidur. Oh, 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 oh. Maksudnya kayak Ada Mbah Dukun. Lanjut sing terus Mbah Dukun ada, ada Mbah Dukun. Cuma apa-apa, boleh. Ya ada Mbah Dukun. Lanjut gitu, nah. Lanjut. Oke. Oke, lihat Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ini ada banyak pasiennya. Gampang. Konon, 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 konon apa ya, gini? Konon bisa dadong, konon apa ya? Oh, saja. Oh, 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 oh. Kok pengen? Gending tai belék. Pengen. Konon katanya sakit. Pengen, Ci, orang. Oh, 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 gitu, Ci. Udah mungkin bungut dan misi iya, loh. Konon itu bener, nih. Konon katanya sakitnya karena digona-gona. Sambil komat kamit Mbah Dukun siap-siap. Oh, siap-siap ngiring ibu. Ini sakit. Konon katanya sakitnya karena di itu obat yang Oyong, oyong, oyong. Ayo lalu digelaknya kan telah yéhné nyimboné ping telun sing manis. Jadi kan segar ya, kan segar minum ya. Oh, seger. Iya, air gitu nah, air adalah sumber kehidupan yang boleh.